Wel, dyma chi ddyn hapus iawn. Siwr wyt ti, Geraint, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr, Ifan. Mawr iawn I chi gyd fel bryd. Diwrnod mawr I chi, boes? Yndi, mae'n dipyn o ddyrnod. Dyn ni wedi fod yn y 4 ucha nawr dros y diwrnodau. Wel, 2 diwrnod diwetha. Felly, diwrnod agosach ar y brig. Ac, mae'n braf o beth, bryd cynhenid yn amlygu hynna'n eleni eto. O, di glei. Pawb yn sôn bod y niferoedd I lawr yma yn y sioe o ran y Gwartheg Dion. O, falle bod nhw I lawr o mae'r safon cystal ag eriod. O, ydy, mae'n dipyn o'n rydydd I gynrychioli ar y bryd ynddo fe, ac ydy, yn sicr mae'r safon yn gwella bob blwyddyn, felly pwy a wyr y blwyddyn nesaf, felly ni fyddwn ni ar y brig. Un yn well. Llongyfarchiadau I chi gyd, ac I titheren fwy, ac i'r 4 arall. Gwaith arbennig o dda. Da iawn chi yn rhoi y Gwartheg Dion ar y map yn sioe 2018. Da iawn, boes. Diolch yn fawr. Well, Richard Battle here at the far end. I won't keep you too long. I know the cattle are getting a little restless, but congratulations, you've done it again. Thank you. Yeah, it's always a great honour to show at the Welsh and to win. This is the most prestigious event of the year. The team of 5, I thought this year was an exceptional year in terms of the quality of cattle. Must be a proud moment for you as a breed. Yes, there's lots of good teams out here, and to win it with such a lot of good teams in it, it's just a great privilege. Llongyfarchiadau, congratulations. I'm going to move up one beast, as they say. Cymro Cymraeg, Rhys, siwr wyt ti, Rhys? Iawn, diolch. O Don yr Efail? Ydw. Moment fawr I ti, dwi'n siŵr I gael fod yn rhan o'r tîm yma. A bryd arall nawr. Be nath y gwahaniaeth heddi, ti'n teimlo? Bach o power fi'n meddwl. Ond na, mae gyd o'r Gwartheg yn dda. So. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Tîm buddigol heddiannol iawn. Diolch o galon. Thank you. Llongyfarchiadau.